Alors bon, c'est pas toujours comme ça en Roumanie, hein. Il y a des jolis coins aussi, mais là on est vraiment au milieu de nulle part. Et puis ils refont pas mal de gares en ce moment, avec des fonds européens. Et donc ici c'est en travaux quoi. Voilà, donc on va prendre le train voie 3, on va voir où est la voie 3. Tu vois, il n'y a même pas de numéro de voie, c'est des trucs comme ça. Mais du coup, faut directement marcher sur les voies quoi, pour les traverser. Voilà, c'est là la ligne 3.